Dito naman ako sa kabila. Itong may pinya na malaki. Ayan o. Pineapple. Butas. Dito kita pala lahat oh. Puro paikot pala ito dagat. Ayan o. Yung basura, nagkakatay basura yun. Magkaya si ano eh, si Cortez eh. Papaikutan pala ng dagat ang Pamaynilaan. Ayan yung Paranaque oh. Kita pala dito yung Paliparan. Yan oh, sa Paranaque. Terminal 1. Kita dito oh. Ayan oh. Pasay. Tondo naman yan dun oh. Tondo, Manila. Ay, kita pala yung MOA oh. Ayan oh. Yung banda oh.